Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. TNT lowe no ku America kumanso versus Venezuela. Ngani mene ndimene yakhala ngati panopa ikuhita kwambiri and anthu ambiri ndaona mu comment section someone just commented kuti akulu chikuchitika njani pakati pa America kumanso Venezuela. Ngani mene sikuti ndi achilendo kwenikweni chifukwa tinalongosolako mu video ine kuona kuti America akuti ikufuna iyambe kugwiritsa ntchito military asilikali pothetsa mchitidwe wa madrugs. Tinakamba zimenezo. By the way, I think comment ndika kumapeto. Koma ndingobwesa kai news imene ili pakadali panopa. Yes, Trump watumiza ndithu asilikali ma warships ndithu zima steamer za nkhondo za asilikali chanza mbirimbiri kupita nawo kuzala pa nyanja kupita nawo ku Venezuela, dziko la Venezuela. So kumene mu just around Caribbean ali madzi mene mumu and akuti iwowo akungodikira ma orders a Trump kuti awuze kuti atani why anthu ali kumene kuku, why asilikali ali kumene kuku. Nkhani yake akuti iwowo akufuna athane ndi onse amene amachita mchitidwe wa ma drugs. So that's for a starter. Therefore nkhani inaso ndinena kuti akuti even the president wa dziko limene lili amene ali Nicolas Maduro akuti nayenso ndithu ali involved mu zochita zichito za ma drugs izo. Komanso even ma politicians ena mene munso akuti ali mu zichito za ma drugs. Therefore iwo akuona kuti pene papa pakuona kuti mene mu pofunika ndithu kungopita ndi kuthana nawo ndi anthu amene wawa amene amachita za ma drugs iwo. Therefore for sandukumate kumana ndizoona. Anyway, I think abo muli ndi idea sobano why America ili ku Venezuela. Therefore sandukumate nanga president wa dziko limene lili Nicolas Maduro akuti pochani pa nkhani imeneyi. Nicolas Maduro still akuona kuti akuluakulu musaone ngati kuti Venezuela ndi yakalekaleja yayi. Ifenso ndithu tiyesetsa kupanga defend our sovereignty. Ifeyo tiyesetsa kupanga defend dziko lathu limene lili loyima palokha. Therefore yeyuso wamema anthu ake amdzikolo kuti apange volunteer alembetse kuti akakhala mmalire then akapange defend dziko lawo la Venezuela. This is where it's getting more interesting. Okay, therefore nkhani inaso imene USA ikupitira ku Venezuela kukamenya nkhondo like kukathana ndi akuti ma drugs cartel anthu amene apanga za ma drugs amenewa komanso the president I think nkhani ina ndiyonena kuti it's a regime change. Akufuna kusintha boma chifukwa kuti president ameneyo akuti sakukhulupirira kuti president ameneyo ndi legitimate president, ndi president udi anakhala kudzera mu constitution what is Mariana what chizunguso pena bagesi constitution malamulo, right? Akuti iyeyo anapanga rigged, anabeya zisankho nde iyeyo sakumufuna kuti iyeyo akhale pa mpando pamene papa. That's the first thing. Therefore akufuna kuti basi arani akuyenda kulimba nayeso and pamene mutha kukhanda ideas pano. Why, for example, okay, ku Malawi tiyelekeza kuna kuti kuli anthu achamba kwambiri akulima chamba. Then Tanzania ilumiza asilikali chifukwa apititse ku Malawi kuti ku Malawi ko akuti akathizimule komanso akupangasa akuuse president wakumene kuti nayenso ali gulu lomweyonso ndiye tifuna tikathane nawo sewu amene akupanga zimenezo. Are you guys serious? Are you serious? Like serious? In the name of ma drugs, tukathana ma drugs. Pamene tikapanga search bwino internationally kuti ndi border ndikuti kumene kumapangitsa kwanu kuti imene ngati deport
ya ma drug dealers depot yawo ndi itiyo imene amagwisa ntchito polowa mu dziko la America kolowetsa tipeza kuti Venezuela yosuluso li pa number 1 because okhaje kuma peto uko yes alipo kumanso kuti angaposa ndi Mexico ndi number 1 Mexico ndi neba weniweni ndikumene amapanga zonsezo ndeno iwowa pokalowa kumene uko afuna okay iwowa kulimbana ndi Venezuela. That means iyo mati tukathani ma drugs ndi imene India ndi chinyenga aphunzitsi chabe chimene chocho. By the way, zipani zinazotsutsa mu dziko lomwe la Venezuela likuti aya basi Trump uyo wapanga bwino kwambiri. He is one of the largest narco traffickers in the world and a threat to our national security. Therefore, we doubled his reward to $50 million. This is your country, right? Ili ndi dziko lanu lokha basi limene inuyo muli nalo. Chabwino. Ngani inaso imene ndingakupaseni that's imene comment yathu tsopano. Nkhani inaso imene ndingakupaseni kuti akulu amene wasukuti nkhani yake ndi ama drugs. Nkhani yake ndinena kuti akuluwa panopa anayika mutu wa President Nicolas Maduro pa bounty. Kuika ngati kuti amene angabwese mutu wa munthu amene timpasa 22 million. Anakwezanso pano inafika pachani pa $50 million US. Aramene angabwese mutu wa president amene uyu. Zimene zoto olengeza iro osati kuti kulengeza zimene kulengeza ku White House iko olengeza zimene zizi. Just narco traffickers in the world and a threat to our national security. Therefore, we've doubled his reward to $50 million. Chabwino. Kenako ngozabwera siyayi zisankho zonse zabwinobwino amene sali legitimate amene ndithu anabera zisankho makuti Maduro regime is not the legitimate government of Venezuela. It is a narco-terror cartel. In Maduro, it is the view of this administration, is not a legitimate president. He is a fugitive head of this cartel who has been indicted in the United States for trafficking drugs into the country. No. Can we say my drugs? USA, abonde kuti abo yofuna kubanga invade dziko limenelo. Abo lero afuna kulipasula. Okay. Why? Choyambirira Venezuela ndi dziko limene lima zama democracy zisikwenikwene. Linalo limafuna kukhala ufulu and ndi dziko so limodzi limene limapanga makani even lidaletsedwa. Okay, lima sanctions ambiri. Linaletsedwa kuona kuti lisamagule mafuta ku Iran ka kuti kumalima pita. Limauza kuti ati ndi ufuluka. Mukateletsenu limagula. 1. 2. Venezuela ili now mu BRICS. Right? BRICS mucha. Muli Venezuela mena mucha. To the point when kuti meeting summit imene yapita icha. Right? Summit imene yapita icha. Emene Putin sana yapita kwa icha. Inachitikira kutiko? Inachitikira ku Venezuela ko. Yeah. Inachitikira ku Venezuela ko. That means he's a strong member. The member ni tuwa mkulu wa BRICS. Therefore, is easy. And kama chita ntumagane nditu pankane kuza ndi kupangidwa control. Mukapanga check mu history even anthu mauti nakalekale mu president akalekale dziko limene la Venezuela mupeza sokoni zoti okay, anyway, tisapita kumene koko. But now we're talking about the current situation. Panoba kuti kumene kuziti bwanji. Ndeno akubwera sopano ndi idea yona kuti ma drugs. Pamba pati pene amakamba zoti tiyamba kugwisa chiro military yanjani. Asilikali pankano thanda na drugs yanjani. Sile mbazo zoti target yawo nali kuti. It's a target. Apo ndi ayamba ene koko. Abobo muganiza ngati president anamwika kuti amene angabwese mutu wake tipasa 50 million. That means Venezuela bas
ikuyenera khandi azinzake azivenezuela amene akuyenera kuti amene ayithandize mavuto yaindikiranso ku USA nde komabe sitikuzoza kuti ma allies ake azinzake apange zotani koma apa zono zotekera Trump watsopano ukukusopano ndikuyambaso tsopano kufuna kutera nde kufuna tsopano kuyipanga kuphwasula nde pano pasilikali ndithu ali around aungodikira maorders komanso uyonso president wa Venezuela Maduro nayenso ndithu wakonzekeranso wanenanso kuti we are ready, we are prepared to defend our country nde yeah, that's it kena kuniti uzoona kuti zikhale bwanji akuluakulu guys, thank you so much. Malawani Cameras, guys, thank you so much for following. Manso on the support, manso everything. Yes, osaroba sometimes ngatibali kanya naga just comment like akulu makuti sometimes you know pali nkhani zambiri mdziko lapansi zimene we cannot sort ngo banga ntaizo ziya mukati some comment section it is cast on the entire okay, let's go for it. Kena kutono tibanga bunch. Guys, thank you so much. Malawani Cameras, good night.